Nes ti ofyn am y dyfodol, am 2052, os taw breuddwyd oedd e. Mae dal amser. Fi'n teimlo fel fi'n gwybod ti, ond ni di byth di cwrs. Fi'n gobeithio fod e ddim yn weird, ond wnes i ymchwilio ti. Wnes i ffeindio ti yn 2052. Nag yw hwnna'n amazing! Nes i weld dy luniau di. Paid bod yn embarrassed. Mae gen ti galeri yn Abertawe, studio a popeth! Maen nhw'n dweud fod yn ras yn erbyn y cloc i gael ei clywed, bod y cysylltiad yn gwanhau. Oedd rai yn credu fod y signal yn bara am byth. Ffenest newydd i'r gorffennol i ni fel bobl. Ffordd i ni ddysgu am y mistakes ni. Mae rai pobl yn ateb y galwad ac yn mynd i Blaenau Ffestiniog. Maen nhw'n dweud fod y cysylltiad yn gryf yna. Dwi just ddim yn siŵr os dylai fynd, Rachel. Efallai gallai siarad i ti fyna. Ond os na... Mae Blaenau'n taith bell ac yn anodd, ond fi ddim eisiau colli beth ni wedi creu gyda'i gilydd. Pobl yn syllu gwneud comments. Ond na! Beth fydd yn gyrru fi ymlaen yw ti. Wastad. Mae'r taith yma ond yn bosib oherwydd ein cymuned gyda'n gilydd. Gwnewch promis. Paid cael ei drechu gan hyn. Os gallai wneud hyn, gallai ti hefyd. Fi'n mynd i brofi ti fod yna ddyfodol well mas na. Falle o fi jyst wedi anghofio sut oedd hwnna'n teimlo. A Rachel, fi'n credu yn ti. Gwnewch iddo ddigwydd.